picture tahan na salo je manjak mani khoroksa omo tamni bagi norok bono romi tunan nang oro champahor piso kaisa case register rongkha jen oro uko boloram nai khani khoroksa bo border side o fancy deal smuggle khaipro apro BSF bai kasok nani chesta khaika kintu manui bai bini bai kasok maka bo khar thangka accordingly jung iko champahor piso complaint receive khai case na hatka case number 9/2020 bini pore khai iko jung investigation khai bini full detail na harui iko bono identify khai tarpor jung bono arrest khaika to binthani tam tam mani rok omo hai mani sitar rok manjak busuk rang morok rong ni bini aro 150 botol fancy deal tai Pulsar 220 kaisa bike sijong khata 150 botol ni dam jodi jung prai ektani prai 200 টাকা khai ongne 200 থেকে 500 টাকা ongne black market o একটা botol ni dam bono je sungmari ni bisingtui busuk jora na hoite busuk jora ta busuk photo khlai tong mono mai samung sitra tabuk jora investigation tole tongkha investigation ni bai jung details sauri mai asuk investigation tole tongkha tai bini age suda proman tongmani jung ko bono accordingly arrest khaika case connection o tai bin loga ja tongnai bong rong no bo jung arrest khainai bini logi bote khor busuk omo hai bobai kwrung jagui tong tabuk jora pura jung saimai kho jesuk ja ja tongnai pura gang no jung arrest khainai